Rahajeng semeng, alit-alit sareng sami. Sapunapi gatrané? Dumugi alit-alit setata kenak rahayu. Ring rahinané mangkin, Bapak jaga nglanturang ngicénin alit-alit peplajahan ngeninin indik pidarta. Sadurung nglantur, minab alit-alit sampun naenin miragiang utawi ngwacén napi punika pidarta. Nggih. Pidarta, nggih, yén ring bahasa Indonesia nika pateh sakadi pidato. Nggih. Sadurung nglantur ring unteng peplajahan, nggih, Bapak jaga nyobiahang utawi nglantarang dumun indik tetujon peplajahan rahinané mangkin. Nggih. Indik tetujon peplajahan rahinané mangkin, nggih. Sané kapertama, nika nglantarang, nggih, teges pidarta. Nggih. Nglantarang teges pidarta. Sané kaping kalih, nglantarang wangun pidarta utawi tata cara makarya pidarta. Sané kaping tiga, nggih, nglantarang agem-ageman utawi tetikesan mapidarta. Sané kaping empat, nggih, nglantarang soroh pidarta manut tata cara maktayang. Nggih. Nika wénten patpat tetujon peplajahan rahinané mangkin. Nggih, Bapak jaga nglanturang. Sané kapertama nika teges pidarta. Nggih, teges pidarta. Teges pidarta ring bahasa Indonesia nika pateh sakadi pengertian pidato. Jadi, pidarta inggih punika sahananing daging pikayunan sané kawedar ring ajeng anak sareng akéh sané matetujon, mangda napi sané kawedar punika prasida karesepang saha bénjang pungkur prasida kalaksanayang sajeroning kauripan. Yéning ring bahasa Indonesia, pidato itu adalah, nggih, keseluruhan gagasan atau ide pokok pikiran yang disampaikan di depan orang banyak, nggih, yang memiliki tujuan agar apa yang disampaikan itu bisa dimengerti, bisa dipahami, dan di kemudian hari bisa dilaksanakan di dalam kehidupan. Seperti itu. Indik teges pidarta utawi pengertian pidato. Nggih. Lantur Bapak sané kaping kalih, wangun pidarta utawi kerangka pidato. Nggih. Indik wangun pidarta, nggih, nika kakepah dados limang soroh, nggih. Sané kapertama, wénten sané kabaos tema utawi topik. Inggih punika unteng pikayunan utawi bebaosan sané jagi kapidartayang. Nika indik tema. Sané nomor kalih, nggih, nika murdan pidarta, nggih, utawi judul pidato. Judul utawi murda pidato niki patut manut topik utawi tema sané sampun kajantenang. Nika indik murda, nggih, utawi judul. Selanturnyané, sané kaping tiga, wénten purwaka utawi pamahbah. Nggih. Sané kawedar pinaka pendahuluan. Sané madaging, nggih. Sané kapertama, pangastuti, nggih, nganggén panganjali umat, nggih. Om Swastiastu. Selanturnyané sané kaping kalih, matur suksma, nggih, majeng ring sang sané ngicénin galah. Ucapan terima kasih terhadap orang yang telah memberikan kesempatan. Sané kaping tiga, nggih, ngaturang pangayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Artinya, ucapan terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa. Nika indik pamahbah utawi pendahuluan. Nggih. Lanturang malih indik sané kaping pat nika daging pidarta, nggih. Daging pidarta nika pateh sekali isi pidato, nggih. Dagingnya puniki, nggih, dagingnyané puniki manut téma pidarta sané sampun kajantenang. Nika indik daging. Yéning sampun daging kakaryanin, wau nincap sané kaping lima nika pamuput pidarta. Ring pamuput patut madaging sané kapertama, nyutetang daging bebaosan utawi menyimpulkan isi pidato. Sané nomor kalih, nunas pangampura antuk ring saluir kekirangannyané. Nggih, mohon maaf ya terhadap kekurangan dalam penyampaian pidato ini, ya. Sané kaping tiga, matur suksma mantuk ring uratian para pamiarsa. Ucapan terima kasih kepada orang yang telah mendengarkan pidato. Ya. Sané kaping pat, salam pamuput. Ya, sané ketah nganggén parama santi. Om Santi, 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 Om. Nah, nika indik wangun pidarta utawi kerangka pidato. Lanturang tetujon sané kaping tiga, nika agem-ageman, nggih, utawi tetikesan pidarta, nggih. Agem-ageman utawi tetikesan pidarta puniki taler kepah dados limang soroh. Sané kapertama, wicara. Wicara inggih punika topik utawi téma pidarta sané jagi kabaktayang. Sané nomor kalih, wiraga utawi gerak tubuh. Inggih punika semita lan laras sang sané maktayang pidarta. Sané kaping tiga, wirama utawi vokal. Inggih punika intonasi suara sané anut ring punggelan lengkara mangda kapiragi dangu. Sané kaping pat, nggih. Wirasa, nggih. Wirasa puniki pateh sakadi penghayatan, nggih, utawi penjiwaan. Inggih punika, ritatkala maktayang pidarta, kacihnayang antuk rasa. Mangda daging pidarta sané jagi kabaktayang puniki prasida nuek rasa sang sané mirengang. Nika indik wirasa. Sané kaping lima nika wesata. Inggih punika nyobiahang tur nglimbakang pidarta antuk pikayun sang sané mapidarta. Nggih. Nika indik agem-ageman utawi tetikesan pidarta. Lanturang Bapak malih, nggih, tujon sané kaping pat nika soroh pidarta manut tata cara maktayang. Bagian-bagian pidato sesuai dengan cara membawakannya. Nggih. Soroh pidarta manut tata cara maktayang puniki taler wénten kepah dados petang soroh, nggih. Sané kapertama, manuskrip utawi pidarta sané kawacén. Inggih punika Pidarta sané kabaktayang antuk ngwacén teks, santukan sang mapidarta sampun nyiagayang teks sané jagi kawacén. Nika manuskrip, nggih, utawi pidarta kawacén. Sané kaping kalih, nggih, memoriter utawi pidarta sané kaapalang. Inggih punika pidarta sané kabaktayang nénten nganggén teks. Riantukan sampun kaapalang sadurung mapidarta. Sané kaping tiga, impromptu utawi pidarta dadakan. Inggih punika pidarta sané kabaktayang nénten nganggén teks. Riantukan sang mapidarta nadaksara kasundi mapidarta. Nggih. Sané kaping pat, ekstempor utawi pidarta ringkesan. Pidarta sané kabaktayang nganggén ringkesan pidarta utawi skema, nggih, utawi nyuratang unteng-unteng pidarta kémanten. Pidarta ringkesan puniki, nggih, ketah manggén sajeroning dados MC, nggih. MC, pangénter baos. Nika indik soroh pidarta manut tata cara maktayang. Inggih, wantah kadi asapunika, Bapak prasida ngicénin alit-alit pelajahan rahinané mangkin ngeninin indik pidarta. Yéning wénten kirang antuk Bapak nlatarang ngicénin alit-alit pelajahan, Bapak nunas pangampura, pinaka pamuput, puputang Bapak antuk parama santi. Om.